Осы жерден тізгінді тарттық, біз естіген демес көргенімізді айттық, көкейге түйгенімізді сөйледік, ой қорыту өз еншіңізде. Келер жексенбі 16 желтоқсан, ұлыстың ұлы күні, тәуелсіздік мерекесі. Биыл қазақ жұртының өз алдына ел болып, еңсеттік дегеніне 21 жыл толып отыр. Тәуелсіздігіміз баянды болсын, еліміз жасай берсін. Қазір ел президентінің Астанаға ресми түрде көшкен сәтінен бейнебаянды бірге тамашалайық, көрер қызығымыз таусылмасын.